Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün sizler? Umarım ki iyi olacaksınız. Bugünlerde neler yapıyorsunuz? Bana yorum yaparak söyleyin. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Ve videosunu başlamadan önce benim kanalıma şimdiye kadar eğer abone olmadığınızda şimdi gidin aşağıda benim kanalıma abone olun ve yandaki zile de basın. Ben sizlere bekliyorum. Ve benim kanalıma ailenizle, arkadaşlarınızla birlikte paylaşın, beğenin. Bugün biz makarna yapacağız ve makarna çok lezzetli olur. Öncelikle sizlere şunu göstereceğim ki makarnanın malzemeleri nelerdir. Şimdi malzemelere geçelim. Biz buradan makarna aldık. Bir paket makarna. Biz bunu kızarttık. Ve şimdi burada 2 domates aldık. Bir dolmalık biber aldık. 2 orta soğan aldık. Ve biz burada 250 gram tavuk aldık. Bunu ince ince kestik. Burada da biz sarımsak aldık. 3 tane sarımsak, yani 1 çay kaşığı. Biz yağ aldık. Yağ yarım bardak. Sirke 2 büyük kaşığı. 2 büyük kaşığı soya sosu. 1 küçük kaşığı acı biber sosu. Eğer sizler acı istemiyorsanız bunu eklemeyin. Ve kuru kişniş aldık 1 çay kaşığı. 1 çay kaşığı tuz. Yarım çay kaşığı da tavuk pudra aldık. Ocağını açtık. Yağ ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi bunun içinde sarımsak ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve biraz bunu kızartıyoruz. Bunu kaşığı benim saldırdığı gibi saldıracaksınız ve ona kızartacaksınız. Ve şimdi bunun içinde tavuk ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Burada çok dikkatli olun. Şimdi bunun içinde kuru kişniş ve tuz ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kuru kişniş ekledik. Şimdi tuz ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tavukun pişirdiğinde bunu bakacağız. Tavukun pişirdiğinde kadar sizler benim kanalıma abone olun. Beğenin, paylaşın ve yandaki zili de basın. Şimdi bu pişirdik ve bunun içinde soya sosu, sirkemizi ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Soya sosu ekledik. Şimdi sirke ekleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bizim biber ekliyoruz. Biber sosu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu size önce de söyledim. Eğer eklemek istersen ekleyebilirsiniz. Eğer eklemek istemiyorsanız eklemeyin. Ve şimdi bunun içinde de biz soğan ekleyeceğiz. Çünkü o yandan da bir yandan soğan ekleyeceğiz. Çok iyi olur. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz karıştırıyoruz.
Ve şimdi bunun içinde domates ve nalik ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ekledik. Şimdi bunun içinde biz biber ekliyoruz. Karabiber. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sebzeleri biz yumuşaklatacağız. İyice yumuşaklatacağız. Şimdi burada bizim sebzeler de yumuşakladı. Bizim su da kurudu ve şimdi bunun içinde biz makarna ekleyebiliriz. Makarna ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu biz biraz karıştırıyoruz. İçinde karıştırıyoruz. Şimdi bunu karıştırdık. Bunu 15 dakika için kapağı kapatarak pişireceğiz ve kapağını açmayacağız. 15 dakikadan önce ve pişireceğiz. Şimdi 15 dakika oldu. Biz bunu açıyoruz. Bakın ne kadar güzel şekli oldu. Ben bunu çok seviyorum. Bunun üzerinde bayılırım. Şimdi bakın bunu biraz karıştıracağız. O iyice karıştırır için de onun için karıştıracağız. Aşağıda sebzeler var ya onun için. Şimdi bakın bu hazırdır. Siz bunu ketçap ile yiyebilirsiniz. Biz ketçap ile yiyoruz ama eğer ketçap istemiyorsanız onlar da yiyebilirsiniz. Ve bugün videomuzu da bitirdik. Sizinle çok eğlendik ve leziz ve çabucak yapılan makarna yaptık ve ben de makarnayı çok seviyorum, bayılırım ve sizler de umarım ki seveceksiniz ve makarnayı yapın ve bana yorum yaparak söyleyin nasıl geldi sizlere ve bana fotoğraflarını da aşağıda verin yorumunuzda. Ve Allah bizi güvende dağıtar, bizim üzerinde bereketlerinizi, rahmetlerinizi oluşturur. Bana dualarını hatırlayın. Bugünkü videomuzu da bitirdik. Güle güle.